Ako večeras ne možeš zaspati, ne moraš se boriti protiv toga. Neke noći nisu stvorene za san. Neke su stvorene da srce polako pospremi ono što više ne može zadržati. Znam, nedostaje ti. Nedostaje ti glas, nedostaje ti nježnost, nedostaju sitnice i sve ono što ste mislili da će duže trajati. I nema ništa loše u tome. Ne pokušavaj večeras zaboraviti. Ne moraju se izbrisati lijepi dani da bi se moglo nastaviti dalje. Oni su bili stvarni. Dogodili su se. I nitko ti ih ne može uzeti. Možda je upravo to razlog zašto sada boli. Jer ono što je vrijedilo ostavlja trag. Ali promisli koliko smo puta u životu mislili da nešto više nikada neće biti dobro. A ipak stigli su novi dani, novi ljudi, novi razlozi za osmijeh. Ne znaš još kako, ne znaš još kada i ne moraš znati. Dovoljno je da večeras daš šansu onom sutra. Možda se neki putevi ponovno sretnu, možda i ne. Neke odgovore donese vrijeme, tek kad ih prestanemo tražiti. A negdje ispred tebe, u danu koji još nije došao, nalazi se razgovor koji ćeš tek voditi, pogled koji ćeš tek sresti, ruka koja sad nije pružena. Ne moraš je večeras znati ime, dovoljno je znati da tvoja priča nije završila. Zato zatvori oči, udahni polako i pusti ovoj noći da bude samo noć. Ne sud, ne kazna, ne kraj. Samo jedna noć na putu prema nečemu što još ne možeš vidjeti. I to je sasvim dovoljno.